Somajni pokho theke tini taklai bisini je Kharchi Puja, chini 28 tarik June hoite chengjakha. Tini ni salo chwng proti bosor no nuk phaio, 5000 bosor wngwi Trilochoni jora hoite chini dopharok rajonno amol theke rajarok pun boli rio, rajyoni mongol kamonai, somosto jib jogotni kamonai. O raida choya sak, choya khlaiwi semano jora twi abo palon khai phaijago. Sorkari bhabe jemon boli khlaijago, temnino bektigoto bhabe nukhungni mwtai no baksa mansi khaio, baksa basorik proti bosorno pun bai chini joto debotano khulumlaimani raida chwngbo Tripur Khotriyo Somaj hoite chwng thangnai 9-10 bosor romwi chwngbo pun tanlai phaio. Hwnkhe Covid pandemic, Covid-19 pandemic ni karone government ni restriction tongmani aswk din mondir joto mondir no bondo tongmani. Kisu din age mondir khulukjak kha, sorkari bhabe, sorkari niyom onusare no khulukjak kha. Aboni bagwi no tabuk joto mondir no mwtai khlai mano. Bibhinno parbon onusare chini Kharchi Pujani nini Rotho Jatra hindi, nini Ambubachi hindi, o raida no romwi no tithi onusare mwtai khaijaknaini suru khaijak. Hwnkhe taklaino ekmatro prothombar chini Tripura hani chini itihaso, chini laibumao betikrom je boli rijakya, tangwi rijakya, abo chini proshno. Thangnai 20 tarikho, June mas ni 20 tarikho, Otithi Sala, oi je guest house state government ni, a jagao chini hoda, joto somprodai chini hoda rokno nuhunwi aro Chief Minister ekta alochona chokro khaikha. A jagao chini Khotriyo Somaj President Secretary o issue no tisawi manoniyo Chief Minister, Deputy Chief Minister no abedon narwk kha phuru je 14 debta taklaini mwtai je Kharchi Puja o boli wngnai da wngya, boli khainani bebosta wngthun hinwi Chief Minister no sakha, sajakha, hoi sajakha. Chief Minister chwng nainai abo hinwi samani. Haino hai chwng miya chini executive committee, Tripura Khotriyo Somaj executive committee ni member rokno twi meeting achukjak miya joruri meeting abo twi no miya o chwng Kharchi Puja o je 14 debta mondir o thangwi chontai bai malaikha chini protinidhi rok. Aro thangwi malai kono chontai bai salai kono confirm kha je boli taklai rijakya. Miya chwng saima kha abo confirm kha. Haikhai chwng to boli ri tongmaya, chwng Khotriyo Somaj, er moddhe chwng decision nakha, 14 debta mondir o boli ri maya phano, chini TTAADC headquarter o, chini Mongoleswari mondir tongo, aroni pujari Shambhu Debbarma tongo, bini aro chini, bini ashromo chini protinidhi thangkha. President, secretary, tei chini central committee member rok, advisory committee member rok thangwi chwng chonglaikha je aro bedi khlaiwi, ghor kaiwi, 14 debta ni bumungwi aro chwng Khotriyo Somaj pokho hoite boli rinai. Phainai July mas ni Sukrobar ni dino, July mas ni 3 tarik Sukrobar ni dino. Hwnkhe tini chwng nonwi bisingtwi khai chini dophani thani koi hwnani koimung je jara jara basorik puja o, chini Kharchi Puja o boli ri phainai, taklaibo rinai, rinai muchungnai rok, borok July mas ni 3 tarik bar khe Sukrobar dino Mongoleswari Mondir TTAADC head office o je ashrom tongo, a jagao boli ri mano. Chini Khotriyo Somajni pokho theke bo chwng aro boli rinai taklai. Chini kulo debota, chini bosongni mwtai 14 debota, a jagao chwng o chontai bosongni galim rok twlangwino ochai hisabe chwng raida maniwino chwng o mwtai rinai, rinlainai hwnwi chonglaikha. Haikhai tini Tripura High Court o je case wngmani, case wngwi je rai rijak kha je boli prothano bondo khainani bagwi. Aboni ulo Tripura Sarkar tei Jamatia Hoda ni torof theke appeal khaijak kha Supreme Court o. Supreme Court o case no yachagwi High Court ni rai no stay khaikha. Orthat agini haino Boli choli tongnai jotokhon porjonto Supreme Court rai riyasa. Hwnkhe boli to tabuk chaluno tongo chini hao. Kuno aingoto bada kwrwi. Hwnkhe o jaga o tamungoi 14 Debta mondiro takhale boli bondo khaijak. Abo chini proshno, ebong abo bai chini jug jug romoi, sri siti romoi chini je protha, chini je raida, chini customs no phunno khaijaka. Ebong Tripura rajyo jokhon Bharatborsho jogdan khaio, o somoyo 24 ta mondir raja bai twijak. Aboni bisingo 14 Debta mondir bo tongo. Kulo debota hisabe o mondir bo Bharat Sorkar bai mou khlaiwi raja je je raida romoi o 23 ta mondir no chalok phaikha, puja parbon khai phaikha. Hai khaino Bharatborsho jogdan khaimani pore bo ma khlainai hinoi chukti khaijak tongo. Hingkai o chuktini copy boro tong, abo sorkar thani tongnani kok. Hingkai aboni bagwi to sema jora twi o raida no romwi no Tripura sorkar Bharatborsho jogdan khaimani por hoite bisi brum brum o 14 Debta mondiro rajani amolni raida manwi no boli khai phaijago. Rajani amolni simi no nongni Khotro somajo chengjakmani. He, rajani amol. Tai o raida no twi phai tongmani, kwcharo mai khaimani against o norokni kuno protibad ba bikhob ba kuno andolon khaina de? Na hai khe tong sung? Na, chwng to saka je chwng oboni protibad o chwng andolon khainai, chwng oboni swkang bo bes koyekbar o boli protha ni bepare rai wngmani pore chwng joto bosongni Jomati Hoda, Chulai Buthu, Tripur Khotriyo Somaj, Koloi bosongni amtwi khe chwng protibad khaikha ebong rajyo sorkar thani abedon narwkma bagwino o jorabo rajyo sorkar Supreme Court o appeal ma khaio. Hwnkhe tabuk to chalun tongo. Udaipur Matabari o boli choli tongo tabuk. Hwnkhe 14 Debta mondiro tamo boli bondo wngna nang, tamo wngna nang? Abo chini borokni proshno, chini Khotriyo somajni proshno sorkar thani. Ebong chini dophani, chini bosongni joto borokno chwng koinani muchungo o beparo chini customs, obo chini customary law ni ekta ongso. Customary law ni ekta ongso. Kaje obo sikrito, obo kuno ain bai porichalito wngmanya. O chini custom je raida abo Bharatborsho ni tei kubuni ain bai abo porichalito wngmanya. Chini customary law tabo pass wngya kho. Kintu Jamatia Hodani customary law already pass wngjak. Rajya Montri Sabha bai pass khlaijak. A jaga boli ni protha srai srai kai boni customary law swijak tongo, abo approve by state government. A jaga bahai kai o boli prothano bondo wngwi High Court o rai hai khe rima. Rajya sorkar ki o Jamatia Hodani customary law je swijak, rajya sorkar no pass khaijak, gosi najak sorkari bhabe. Abo borok tangwi a court ni bo sorkar ni ukil ma to abo submit khaijak ya. Jai hok, chwng oboni o je sorkar taklai je boli bondo khaimani, aboni bepare chwng Khotriyo somaj ottonto chwng mormahoto, bwkha khamprojak, khamjak chini dopha. Karon hajar hajar bosor romoi je raida choli phaimani, bisi brum brum no chini borok kwbangma phai ekono 7 din o Kharchi puja phuru boli rimani chwng joto nunglaijak, taklai borok borok boli rinai. Kajei abo chini je raja bai chukti khaimani abo bo bongo khlaijak kha, plus chini raidano bo abo khunno khaijak kha, chini custom no khunno khaijak kha. Oboni birudde chwng tibro protibad jano Khotriyo somajni pokho theke ebong Bharatborsoni songbidhan onusare no je je dopha rok je je borokni sanskriti, borokni je dhormiyo biswas, borokni raidano jai jai khai preserve khainani, maintain khainani odhikar joto dophani tongo. Chini sudhu Agartala West District e simi no 18ta mondir tongo. Ani tini proshno, Buddho mondir abo rajani jaga, raja bai no swnamjak building. O Buddho mondiro Buddho dhormoni raida onusare no dhormo wngo choli tongo. Dhormoni kam choli tongo. Radha Madhav mondir, Mugli rokni niyome tabuk Radha Nogoro. Aro bo mugli rwng yabo tabuk o mondir. Borok raida twi borok khlai tongo. Hai khlai nini o je Pithuba mondir hinwi teisa Abhoynogoro tongo. Abo bo mugli rokni niyom mani choli tongo. Hingkhe chini raida mani cholijak gupto montro saoi chini je chontai jug jug romwi ekor je mwtai khai phaimani bolini montro. O montro se tini ochol wng thangkha. O montro o raida mani mwtai khaimaya tini a jaga o sada bugri khaijakmani. Akhe chontaini tam proyojon tong se a jaga o. Chontaini kuno proyojon kwrwi kha, akhe ba kubuni Brahman bai mwtai khaijak sinai. Aboni hoito ang chwng mone khaiya, aboni uddesyo no ekmatro o chontai rok tongo hinwi no chini 14 devta tabuk bo kubuni dopha yago thaina bo. Tei joto mondir thang paikha. Haikhe tini Buddho mondir borokni raida onusar khaima khai hingkai. Chini khetre khe tamo chini 14 devta mondir khetre khe rajyo sorkar hostokkhep khaina nang? Khlai maya. Tamo hostokkhep khaikhe boli bondo khaina nang. Tini Buddho mondir o, Buddho mondir ni raida swlai tei kaisa niyom bai khai tini borok dagi da mano. Manipuri rok abo bana mano. Jodi sorkar o raida mani chalok maya khai chwng tini dabi khainai sorkar thani je o 14 devta mondir chini khotriyo somaj yago yapharijak thung. Jate chini dophani borok chini raida hajar hajar bosor, 5000 bosor romoi je raida choli phaimani, abo chwng twi mano, abono bachiri narwk twi mano. Acha sir, aswk question khe obo se norok je kotor ekta mok thangwi nai, omo hai khe customary law norok swbaijagwi tongkha, yang sorkari Bharatni aino phano se jehetu merger agreement o sajak, abo swbai tongkha. Norok aboni against o case thana da naki bikhub khaina da, kuno amo hai nirdisto date da norok chongkha? Date to chwng chongya kho, tabuk chini bwskango o 7 din bisingo chwng boli rinai. He, abo bikolpo bebostha 14 devtani jagani poriborte TTAADC ni Mongoleswari mondir khaikha. Chini dophano jotono kobo norok madhyome joto jala boli rinai muchungnai rok o chini Mongoleswari mondiro July masni 3 tarigo chini o chontai rokni raida maniwi no galimno tlangwi chwng ghot achuk riwi bedi tangwi chini 14 devtani uddesyo no chwng boli rinai. Jehetu chini 14 devta jekhane tongo aro khlai manliya. Abo andolon to chwng khlainai no, kintu din tarik chwng o bisoyo tebo chini hoda tongo, Jomatia hoda, Riangni hoda, Koloi hoda, chini Chublai Buthu, Tiprani hoda, joto hoda milino chwng joto babe andolonni kormosuchi grohon khainai, phainai salo.